No tere, Katrin Siiska, rõõm sind täna siin näha. Tere, tere! Mul ka hea meel siin olla. Räägi, mitmendat korda sa siin juba oled? Tead, sattusin täna täiesti esimest korda siia. Ma ei ole kunagi varem osalenud Budaari turul ja see on väga kihvt üritus. Siin on palju sõbrannasid, tuttavaid, kuulsusi, keda pole ammu näinud. Ja väga palju ägedaid riideid on siin ja mitte ainult. Väga kihvtid magusad desserdid, soolased suupisted, laste asjad, väga kihvt. Ma teen täitsa hea meelega tiiru peale seda, kui ma olen oma esimese sellise suure rahvamassiga tutvust teinud. Ja siis... Minut ja pool väga tuli tutvust. No väga tore. Aga ma näen, et ka sina oled siia väga palju asju toonud müügiks, et räägi, mis sul on ja võib-olla saad välja tuua kõige eksklusiivsema asja, mida sa täna müüd. Jaa, mul on siin palju asju. Ma arvasin, et tulen 10 asjaga, hakkasin garderobi tühjaks tegema ja avastasin umbes 40 asja, millega ma siia tulin täna. Ja kõik sugu erinevaid riidesemeid, ehteid, isegi raamatuid. Kõige ägedam asi, mida mul on tõesti kahju nagu ära müüa, aga kuna ma seda enam ei kanna, on see Hugo Bossi selline hästi kihvt käekott nahast ja siin on hästi kihvtid kettides detailid, nahk, elementid, siin on peeglike kaasas, see on veel praegu müümata ja ootab uut omaniku. Ja teine asi, mis oli väga lahe. Ma ootan hetke. Ja teine väga kihvt asi, mis mul juba ära läks, on Vanilla Ninja aegne punane nahktagi, kus sees on siis siseküljel sellel pintsakul oli hästi kihvt luukere pea. Ja pealt oli Erk punane täisnahast selline vinge motojakk. Seda oli ka kahju natuke ära müüa, aga kuna ta seisis mul pikalt ja lihtsalt võtab kapis ruumi, mälestused on toredad, aga miks mitte neid? See läks ühele toredale Vanilla Ninja fännile. Ja mis hinnaga see punane jakk siis läks? Ütleme nii, et selle väärtus on hindamatu, aga sai väga soodselt kätte see tütarlaps ja me kõik käime rahule. Aitäh! Ma nägin, et sa pildistad ja filmid siin päris palju. Jaa, tõesti, ma teen jätkuvalt oma videoblogi YouTube kanalil. Katrin Siiska Channel, kõik, kes soovivad, jälgige mind seal. Ka tänasest üritusest ma teen sinna vägeva lühikese sellise videokokkuvõtte, kus saab näha mind ja minu tuttavaid tegutsemas Budaari alal. Ja külastage kindlasti minu blogi ka katrinsiska.com, sinna hakkab ilmuma õige pea uusi reisilugusid, sest ma lähen jälle perega rändama ja ei tea, kus me järgmine kord jõuame. Suur tänu sulle ja palju edu! Suur tänu, näeme! Tšau!